Mosokno butharnai rokno. Nini dara no bobo hai khe buthar khna. Borok totara sebwi iko yang twi khe parkha, khunju yang twi khe parkha, yang bini bohok rok parwi borok bwthaka chal khe bo kudisin se maliya. Bo ma hai khe totra sep kana? Borok aswk hai khe riko sepka, yango chabi, bike ni chabi bai khe yango hai khe rwkha. Hwnkhe yango bo hai khe ri rwkha. Oh, obo hai khe rwkha ta? Omo hai khe rwkha borok. Obo hai khe butha kana? Omo hai khe buthaka borok. Hingke bai bwsano bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Bai bwsano puila no video no thumbnail tei title nugwi rok kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo hai wngno. Hingke bai bwsano tini bo haino hai belai kheno uanama singcha ba kirima singcha. Haino hai tarak sidang mapli kasa phaikha social media o. Hingke bai bwsano puila no video siri nugwi bo kaham khe sai manwi tongkha. Tini video bo hai wngno. Hingke bai bwsano tini video bo bai se tamni hwnle bai bwsano haino hai belai kheno thanai salo chini takhuk Mongol Charan Debbarma no. Haino hai belai kheno chini takhuk jora tei chini tei takhuk tei bukhuk song luku song belai kheno. Tei bini nokni family ni borok rok belai kheno chini takhuk khoroktham rokno bwtharo miliwi bwtharo hinwi nai belai kheno tamo jora twi kok silchamung khaijak bai belai kheno social media o viral wngwi tongjak. Hingke bai bwsano thanai salo bo nugwi mankha. Hingke abono tei bai bwsano tini salo belai kheno haino hai chwng chini takhuk Mongol Charan Debbarma no sak bwthar bwtharya chwng abo kaham khe subai sukrubwi nainani bwkhak chwng haino hai nong bagwi nai twi phaijak. Hingke bai bwsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no tamni hwnle bai bwsano thanai salo chini takhuk Mongol Charan Debbarma no sak bwthar bwtharya chwng tini kaham khe cherwi nailaiya hingke bai bwsano kisa kaham khe naitongdi. Phani hingke bai bwsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini takhuk Mongol Charan Debbarma ni bini family ni mapli bisingtwi ba kokni bisingtwi chwng kisa kaham khe khwnai laina tei o bwtharnai hinjaknai rokni tei bini hik ni eba bini bihik songni mapli bisingtwi bo chwng kisa kaham khe kok khwnai laina. Hingke bai bwsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Tamni hwnle bai bwsano bo mapli bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phani hingke bai bwsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o mapli no chwng kisa kaham khe naina laina. Nwng kho kwthwino naiphaikha? Ang da? Naiphiliya ang o jaga o war tongo si simi nuhur, nuhurkha ta. Tang naiphiliya nwng khe? Ang o basai o aro basai swkang bo nuk phaio doro. Bike kalaijak hinwi nai ta. Bung tamo puila nuknani? A basai da? Tamsing company bumung. Kalpana. Kalpana? Thik ase. Bike simi se kalaijak nukphu bo, kun borok borok nukya ta. Nwng kun ta sakha do, ang bono swng tongo. Nwng khe tangwi naiphiliya? Ang da? Ang o jaga nogo ta phuru. Nini nogo se beraina phai hwnkhe, nini tam kwlai thwinai? Ani khe buai kwlai. Nini buai se kwlai thwi tongo hwnkha khe nwng tangwi naiphai wng? Ang o kwthwi tongo hinwi saimanya ta, bike simi se oro kwlaijak nukgo, bike simi se wngna hinwi tongo ta, bachai saphaimani hinkhe ba bike simi se nugo hinwi sao ba. Hinkhe ulo khe tam malaikha? Ulo khe o khochanai sabo sabo phai? Khochanai da puila phuru khe ako ani bwsai bai tei masa ani dara phaigra kha swkang. Ganesh bai tei sabo? Wngkha Jogu. Jogu phaikha? Khochanani phaikha? Khochanani phaikha ta. Basai sawi nai ta. Chini nogo basai oko bithi nana hinwi thang achiri chiri. Bon, bon. Tam bithi? O pun bithi ko pun hamya. Bini pun hamya? Acha, pun hamya bithi naphani phaikhe borok bike nukha? Oro bike kalaijak nugwi nai chini nogo thangwi sairi kha ta. Bo khe bike simi da nugo hinwi sa, borok bo da nugo hinwi sa? Borok nukya. Se bike simi se juta jutu bai khitajak hinwi sao. Phungni koita rok tam khna oro? Phungni aphuru 6ta rok khna ta. Khe phungni 6ta hwnkhe to sal gwlang gwlang si na? Hai da. Hwnkhe o jaga borok nukya wngnani si kok ya ta, o jaga to khal chikon se. Khe bo bike simi nuklango hai da? Bike simi nugo. Bini juta khe boro? Juta yang kochokjak phu. Bini dehero tam tam tong hwn? Kochokjak. Kamchwlwi bo kochokjak? Accident chwngwi thwi wngkha khe kamchwlwi khe bai khe kochok kha sa? Abo court da sida abo saimanya ta chwngbo. Acha. Court wngkha khe nini bwsai song kholok pai sini court kokjak na? Tei tam tam kokjak? Tai ko juta rok simi ta kamchwlwi. Juta bai wngko court. Kamchwlwi chumjak? Kamchwlwi khe chumjak no aphuru. Hwnkhe aphuru khe nini bwsai song borok moda mankha o jaga o? Bike khoja phuru borok mankha ta. Borok khe bahai khe mwthaljak da, girokjak da? Mwthaljak. Wngko omo hayo bike sinjagwi tongkha tamti hayo. Acha. Nwng aphuru khe nonsa sa borok si bwle hinwi nini bwsai nonsa sao kha? Borok nogo ko bike kisa tisai kheno uanajak wngya atumsa nogo thanglai gra kha. Nogo thanglai. Tisai wi no? Tisai wi ko bike simi kisa tisai wi no. Uanajakma hai wngwi thanglai kha tei borok. Hwnkhe tei masa kumui tongo. Abono sawi nai oro phailai phikha ta. Hwnkhe kwthwi khochawi nai borok sini oro. Aphuru khe nonsa saikha oro kwthwi tong hwnwi? Borok. Nini bwsai song do nugwi thangkha. Borok se kwlaijak o phinjak, bike phinjak hinwi sao. Bike sinjak hinwi. Hwnkhe nwng khe na naiphikha aphuru? Ang borok kwthwi khosoi tang phuru simi se nogo aphuru, ah jaga nogo tang aphuru. Nwng khe tangwi phailiya, o borok baksa, jehetu nwng bodor do kwthwi nai thangkha, teisa nogo thang phiyokha, nini bwsai song ta, hwnkhe teisa khojana phai phiyokha, hwnkhe aphuru bo nwng phaiman bwlasa, tangwi phailiya nwng khe? O jora kirima hai wngwi, uanama hai wngwi ang phone phano palmaliya ta. Sus phailiya ta? Borok sab sab khosa paikha aphuru? Khosa pai phuru khe borok kwthwi khosa pai phuru khe borok tin jona nangkha ta. Sab sabo? Bani bwsai masa. Ganesh. Tai? Hwnkhe tei masa dara, tei masa. Nini dara ni bumung? Jogu. Jogu masa tai? Tei masa kumui. Nini kumui ni bumung tamo? O tei masa kumui ni bumung ta sikamo aro. Johnson hwnmani? Johnson hwnmani. Borok khoroktham khosa paio? Thik ase. Hinkhe khosoi twlang bai khe na borok twlang thangkha? Aro chini nokao mokholwi rwgra kha ta. Hinkhe o nuknai hinkha khe bong logi tei tong aphuru? Nuknai chini nogo aphuru. Himle tha bo jaga kwthwi, bo jaga borok box hai khe aro nailainai do. Mo wngkha khe o kwthwini coat. Mo tam police rok twlang liya da? Acha, or tam tam tong check da khaini kha? Yang karla. Or tam tam tong. Mor sola da tong. Do gana khasak phala. Sola o kun kwrwi. Yango yangla. Yang mukun kwrwi. Mo wngkha kwthwini coat. Oro kosokjak do. Tei kisa swngmung o jaga o bo accident wngwi thwi wngkha hwnkhe bini coat khe tang khukjak. Hinkhe tei kaisa yang phaisidi. Yang phaidi. Hinkhe omo khe yang khe bini juta khe boro. Mo khe bini juta. Omo da bini juta. Hwnkhe juta hwnkha hwnkhe yango iyo bo kaisa. Oro kaisa. Hwnkhe tei kaisa oro kojak. Mo khe bini juta. Mo bini juta. Morok twlang liya na police. Omorok nai thang paijak na borok. Ta tang. Diyang. Hwnkhe omo khe obo o thwinaini Mongolchorani juta, or kaisa, or kaisa. Hwnkhe borok police rok twlang liya. Hwnkhe obo hwnkha khe mo Ganesh song nok, obo khe Ganesh song nok phunuk sidi. Hwnkhe bongro phainai hwnkha khe yang rubber bising bising se gari choliya na, yang tei gari hapmaya. Bike kuno mote khe phaimanai, hwnkhe yang tei khe bwse yang tei phunuk sidi bongro thangmani lama. Yang tei khe se ma thanai. Bike simi habwi manai ni ta. Hwnkhe a dino bo bike khe boro ton phai. Bike da? O thwinai ta. Iko jaga ton. Bo jaga o? Ikoro. Yang nogor sitok mano khe tang sitok liya. Or borok sitok liya tei koro, or berai kalang nai ta. Tang sitok liya swng nai de sa. Abo swng da liya ta borok sor kalang aro hablai se wngkha ba. Nwng do hanchi thwi thanai jat, nwng kumui da kalai hwnkha mo? O thwinai no? Dara. Dara se kalai na? Dara nwng thwi si thanai jat khe nwng khe tangwi bike sitok liya sa, bike sitok di hinwi me de sa. Ang abo bike sitok rok hwnjak liya ta, borok oro no dotin thanai hinwi sa bolai wngkha ba. A dino sarigo thanani kok? Tho, hwnkhe phadi. O kwthwi bo jaga berai kha chwng nai legeni kisa. Hwnkhe kwthwi hwnkhe boro baire phai puila. Kwthwi da? E nuka o mokholwi phai ta. Bo jaga o? Oro. Aphuru sabo swkang biyang sabo romjak? Or da? Yethek sabo rom, bokhorok sabo rom? Ayang yathek hwnkha khe koromo ani bwsai. Nini bwsai? Yethek? Hwnkhe maja rok, bokhorok rok sabo rom? Saka khe dara, dara, dara jogo. Jogo romo? Bokhorok? Maja rok khe? Ayang tei masa bo, tei masa kumui ta. Sabo bo? Maja rok kumui, tei masa. Johnson da. Johnson? Bahai khe berajak aphuru? Yang da bokhorok, yang da bokhorok? Yang bokhorok, ayang yathek ta. Yang phai da. Nwng kha aphuru tam khlai, omono puila nuknai. Bo bai kaham khe kok salai. Kwthwi puila nuknai nwng nung bwle na? Kwthwi nukya. Bachim se kwlaijak nugo. To puila khobor nai nwng na? Bung khe sagat do. Kalpana. Nwng kha din tam khainani phaimani? Ang khe oro punsa yong kwlai hwnwi bithi na phainani phaimani mama naro. Sab bithi man? Mama oroni. O tabuk eko Ganesh ni bini babu hai da? Bwkara. Khe nwng adina nuk tam khe nukha sagat da? Ang ayang ni phaimani aro bike kwlaijak nugo. Yang bithi na phainani phaimani ta. Hingke bo phai bo sita mani. Nwng a jaga borok rok nukya da? Nukya. A jacket rok khukjak nukya? Juta bo nukya? Juta khe le yasa nugo. Haphang khel khaijak ya, ag borok thangkana hinwi tong ta. Hwnkhe abo bahai khe kwlaijak sa ar thangnai le hino tho. Hwnkhe nwng a dino nini nok khe boro? I ko ano nok. De yang tisi phaikhe di. Sotoni sadi do. Nini nok o abo da? Abo. Yang phurung khla bon kisa bini nok. O a kwkhrang. Nwng aphuru koita rok tang phano yang phai phuru? Phungni 6:30 rok kakhna ta. Bike ni bom hai khe kwlaijak nuk nwng? Bike de. Yang ayang bokhorok yang khikorok khe kwlaijak nuk. Bike hwnkha khe yango de kwlaijak, ayang de kwlaijak, nawa ekdom twi kwrwng kwchar da? Yang chaka, yang side chaka. Yang hai khe kwlai twi oro kwchar. Abo hai khe kwlaijak ta na? Phobjak oro hai khe. Nwng o jaga da bike bai phobjak borok kisa bo nukya? Ang khel se khaijak le tei phansi se bike khe bike simi hinwi tongo. Mo ba lama gana ekdom omo naidi do. Wa ma singcha kok. Mo ekdom lama bai nangjak. Drain. O jaga bike bai phobjak tongo hai ta. Go bike tola borok tongo hinwi nwng sai se maya? Sai maya bike tola borok. Kisa bo nukya? Nukya. Twi bo taisa bangwi tong bwla. Tabuk sai. Bahai khe sombhob se. Ethe rok pho nukya hai da? Ethe rok pho nukya. Bike khe torjak ya diba? A borok le sikon sa se khe. Hwnkhe do, aphuru nwng khe tangwi naiphiliya? Borok baksa pho phai phika, borok do nai phai. Hwnkhe ang bongni o nokhala simi bachaui naisik tongjak ta. Borok oma hinwi hinlai, hwnkhe tamkha, borok bono puila tam hinwi saywi. Bike samjang kwlaijak, nwng da kwlaijak hinwi tongkha ta. Hwnkhe? Samiya bongno nukha ba. Hwnkhe ang khe borok tongo hinwi uansukjak ya. Sab swkang phaikha? Borok a jogo bai gonwi no phaikha ta. Tamni sa borok khe, kun phanda sa nwng sai khe hwnkhe? Chini dol se wngkha na hinwi phailaikha ta borok. Hwnkhe aboni pore nai thang phika borok na? Borok nai phai tisaui borok ba tisana hinwi tisaui se borok borok nugo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tam khaikha borok? Hwnkhe ba borok aboni pore khe ba ba tisa khe borok nukha ba amo chimang khe tisalaikha ta borok. Log login borok tisa phika? Borok teisa nogo thang philiya? Thangliya. Bo le sabla se nogo thang hwnwi. Nogo thang. O tai masa borok thujakno. Na borok je nwng sai rohormani borok phaikha, bike tisakha, borok tisai twlang thangkha, na o naiphai teisa thang phika hai da? Bike te thang phika na. Thang phika nang bo. Nwng muitu maliya? Muitu maliya hai wngkha tei wana kha ta. Hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe? Nwng no naiphikhe sa? Ni ang bo nukha o kwtwi khochamo, aro ni kwtwi hinkhe borok sobri tamo mano abo nai nukha ta amang simang hinjakha ta. Nwng khe tangwi naiphiliya? Borok se kwthwi hwnkha hwnkhe? Wana kha tei hainse jaga ni se kutung se rwngliya. Borok se kwthwi mano hwnkhe ba. Naina rok muchung liya sabo thwikha, bomo hai khe thwikha. Or bai khe borok tong se, nwng do puila bike se nukla hwnkhe bo hai khe borok tong. Oborok naina muchung liya. Wana kha tei borok se tong hwnkhe ba. Nailiya? Nailiya, borok aro talang kha aro nukha ta. Bo tongkho di. Genji chumjak da? Chumjak, ri chumjak da? Chumjak talang thanglai borok. Kun phan chumjak ya? Dehero kun kwrwi? Sut kanjak. Sudu sut chimi? Sut kosom. Khara khara kun bem genji rok tong? Kwrwi. Kamchwlwi bo kwrwi na? Kamchwlwi bo kwrwi. Accident se wngkha tei kisa, bo bai khe bini dress rok bebak khukjak, accident wngkha bo kha siliya thus thwi wngkha khe, ri chumjak khai se thwina kwlai bwle na. Accident wngkha khe. Saimanya ta tam sanai bo bo khogwi phaiman khe bangra bogwi da kamchwlwi ba phaikhe tam sanai. Hwnkhe ri bangra boksai da bike chalokno horo, horo ta. Horo ba. Bo jodi horo se nongkhor wngkhe ba. Ang hai jang kha saimanya ta. Thik ase, hwnkhe chwng a nogo tamo gothona kha ar kisa swnai likhino. Nwng tei kun saida man? Tei ang kun saimanya. Hambai ako. A dino o thwinai Mongochoron song tei nini bwsai borok khorok bwswk hapai pu total? Borok da? Saijon ani bwsai bai khe. Ayang Takarjala Chowmuran ta? Koita rogo hapai khe na? 6:30 rong khna. Borok hapai mani? 6:30 rong khna ta. Acha. Hwnkhe hapai khe puila tam khailai kha sagat do. Yang twi hapai khe hwnkhe. Hapai khe ko bora aphuru tok ban paithago hwnkhe abo songwi bora habinai ko tok ban songdi hinwi dara song phaio hinwi. Bora aphuru tin jona sok, tin jona char jona? Char jona ta ani bwsai bai khe. Jogo, hwnkhe Johnson, hwnkhe tei kaisa, tam komo? Jogo Johnson. Ko, Ganesh ani bwsai. Ganesh. Hwnkhe a Mongochoron. Boro char jona ta? Do hapai kha, hwnkhe tam khaikhe, boro boro aswk bai khe tam khaikhe sagat do. O jaga jatai bo wngnai. Aswk lai khe de borok. Borok tin jona aswk lai khe de hwnkhe. Ani bwsai hwnkhe khe tok bahan nogan twi tunwi songdi hinwi ta. Hwnkhe ang songwi tong lai khe ta, ang song nai khe ta, hwnkhe borok oro aswk lai tong laio. Hwnkhe chuwak hwnkha khe uko mui mwnwi borok oro nang lai khe ta. Acha. Tam chuwak nwng? Uko masa ai mangnai hwnkha khe ani bwsai bai tabuk o kumui hinjaknai ta. Nini kumui ni bumung sari, bumung saisi do? Johnson da hwn. Johnson bai? Ani bwsai. Jogu? Ganesh? Ganesh. Borok kwnwi khe chuwak nang lai botol sa. O Kokborok chuwak? Hwnkhe tei mangnai hwnkha khe o nip thaisa jaro tam kamo kwchak da kamo. Kwchak? Ya, bo nip thaisa nang lai ta. Iya jaga o ta phano botol tong kho. Acha, buko phungla? Iko ya borok bo nip thaisa nang lai ta. Mo hwnkha hwnkhe, yang phunuk phaisidi. Mo hwnkha hwnkhe je thwinai bai Johnson. Ehe, ta o jogo hwnmani nwng borok kwnwi. O, nini bwsai bai kwnwi? O thwinai bai o jogo hwnmani nwng borok abo kwchak. O thwinai bai jogo? Nini jogo do wngkha omtwi ta, nini tam komo? Buai kwlai. Nini buai bai o thwinai nwng kha tamo khe? O Kokborok chuwak hwnkhe hwnkhe? Obo khe ani bwsai bai tabuk o Johnson mani o kumui. Hwnkhe obo aphuru nwngmani bara se na? Mwswk nwngo tai nwngya? Tai nwngya. Hwnkhe borok omo nwngbainai, wngko mai. Koita rogo nwngkha na borok? 8ta rogo nwngkha na. Nwngmani pore? Nwngmani pore ko nwngbai khe ko mairok chadi hinwi ang khurui rw phaikha. Tamo chalai adino? Tok bahan no. Tai? Hwnkhe ta kaisa mui, wngko ta mosteng. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkha khe, aboni pore hwnkhe borok mai chalaikha, hwnkhe tei masa kumui khe mai musi siniliya. Muktwrwi thang tongkha ta orono. Acha. Bo kumui jogo hwnmani? Ehe, abo ya. O Johnson da hwn. Ba. O kisti nwngmani wngkha? Borok ayang ni phaimani nwngwi borok aro nogo bo nwng mukha phung khe oro nogo sogwi phuru kephek da? Aswk belai to phekya to bo kisa ojon ta. Or phai phuru. Omo nwng khe phek bai khe ta? Phekmani kwlai kha, kisa phekjak no kwlai kha. To bo ang mairok khurui tei maktham abo ani bwsai masa, khe ta jogo da hwnna masa, khe tei masa tamsi kam bomo. Ya bo borok tin jona no. Borok char jona mai khuri kha do. Mai khuri man pore ko borok tin jona khe mai chakha. Tei masa khe mai mui siniliya aro muktwrwi thang tongkha ta. Acha. Hwnkhe o thwinai hwnkhe boro achukjak bo? Thwinai khe oro achukjak. Oro achugwi tongo murumui do. Hwnkhe oro kwpakha bo. A horo. O kisisa nip nwngma bai da, o nibo bo jono khursa se kanalo sa aswk bai kwpakha bo? Oro kwpak. Bo to tai nogo bo chuwak nwngya, hwnkhe oro simi se nwng phaio, aswk da? Nogo chuwak nwng phaijak no ta, chalak sao. Nwngya hwnwi boni bihik bo. Chuwak nwngya hwnwi sao. Agi bo waisa accident wngjak pho, omtwi rok. Accident dong je a din do borok bo nwngya hwnwi sao, hwnkhe bihik bo nwngjakya hwnwi sao, hwnkha hwnkhe nwng khe oro phai phuru bono nwngjak da man, bahai? Nwngo, nwngo. Ihi, nini do nwng phai nwngya sini swkang, o thwinai Mongochoron, nini do habai phuru bo chuwak nwngjak da? Nwngjak. Bahai khe saiman? Kephek khai tong ta. Chuwak kephek khai nuk ta. Nini bwsai rok, nini bwsai song kha dino mo, ayang Takarjala Choimura ni oro nogo phai phuru, kunu jaga bo da bathagwi nwnglaikha hinwi sa? Abo ko ayang ani bwsai hwnkha khe doctor o pi hamya hwnwi naina thangmani. Khe naina thangmani. He, borok do aro nwngkha. Nwngwi lama borok do nogo phainani phailaikha oro na. Lama rogo bathagwi nwnglaio hwnwi non sa sa. Waisa direct phaikha nalai nogo. Aro pi song, pi sori hamya hwnwi tundri lai phu nogo suti nawi. A dara sora thwinai song dara song nogo ta. Khe rwlaima pore borok kisa se nwnglaijak, nwnglaikha bo. Bwsai abo ang samya ta. Ya aro kisa nwngwi nai sinoro kumui nok nok nukya khu. Hwnwi nai twiji twiji himpo. Hwnkhe ba do phaidi ta hwnwi nai twi phaikha ta bo sini nogo. Nini bwsai song do a je Mongochoron songni nok gana o. Johnson song nogo ta. Are je nwngma sile na? Tei on jaga bathagwi nwngbuya nale? On jaga bathagwi nwngya. Ha? Samiya ang. Hinkhe do, aphuru pore do, nwnglaikha, chalaikha nini nogo. Borok do aroni Choimura ni oro phaimani kun jaga phano bathagwi nwngya na? Hinkhe oro nwnglaikha. Hinkhe o kisti tei nip kaisa o se khoroknwi nwngo hinkhe amswk bai no thwinai wngkha Mongochoron bo phekha hai ta na? Phekjak. Kebo kwbakha? Kebo kwbakha oro. Mongochoron? Hinkhe aboni pore tamo wngkha? Oro hai murumui tongo. Hinkhe mairok chabai khe bwla aphuru hinkhe thudi hinwi ani bwsani hinkhe bongno ta oro swkeo thudi. No thwla sidi. Thangwi malaiya chuak phekha ba hinwi. Bo khe ang bai thugo ah jaga ta kaisa swkeo. Ani bwsai hinkhe. Hinkhe o jaga no murumui tongo bo. Nini bwsai bai nwng khe oro thukha? Oro? Acha, hwnkhe tei khoroktham khe nwng boro rwkha? Tei khoroktham da? Oro thuti hwnmani kasaya. Ai, masa khe kai thukha do dara jogo hwnmani. Jogo oro thukha? Hwnkhe tei masa khe oro khe muktwi thangjak. Omo sojamani. Omo khe Johnson? Mo sojamani sichaya. Hwnkhe Mongochoron khe oro achukjak? Oro achukgwi. Oro phunuk sidi. Murumui tongo. Mongochoron simi se thujak ya ta na? Oro murumjak ta, muktwi thangjak haino. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe koitar tamo khna aphuru khe? Aphuru 11ta rok wngkha chwng thuna naimani. Hwnkhe thubai khe norok tamo kha sagadi aphuru? Dugar berabani thukha ta ko 11ta somoyo. Nwng thuphuru hwnkha khe bo thuya kho? O jaga no murumui tongo. Muktwi thangjak hai murumui tong ta haino. Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Aboni pore khe si ko chwng muktwi jotono thangma khe ta. Hwnkhe buphuru jani dugar bo berapjak se hwnkhe ba, buphuru jani phiyogwi ko o kumui ni roni chabi solani twlangwi thang chwng saimanya dugar ola ai se chwng ko kiyokjak mano. Horono bo saichung Mongochoron thangpaikha? Bini roni chabi twlangwi? Chabi twlang mankhe nwng bai khe saimankha? Abo kumui ola ai ano chabi kwrwi kha hinwi nai se saimano. Chabi hwnkhe Johnson ni sola o? Acha. Hwnkhe tarpore hwnkha hwnkhe no khobor sokpaikha ta? Ai kha ta aphuru khe ai nai ko bachwi se sapai o, ko bike ko kalaijak hinwi sapai kha ta. Sinoro phai. Hwnkhe a dino borok tamo salaisa, oro bo da walai khe sa? Oro da? Walaiya. Kunu kokno twi bo walalai? Hwnkhe boni mobile rok hwnkha khe? Sanmo ba. O je Mongochoron mobile? Abo sami ang boni mobile to tubu tubuya. Bono thwngjak rok phano nukya? Hwnkhe oro tei sab tong norok nwnglai chalai tongmani phuru? Oro da? Tai kebo kwrwi. Chwng simon ta. Mo khe Johnson ni bihik, mo hwnkha hwnkhe Ganesh ni bihik. Hwnkhe nini oro no, bini oro no puila chuak nwnglaimani jaga na? Acha. O nini oro chuak nwnglai phuru hwnkhe nwng to tong? Ang tongo. Aphuru tam tam bwswk chuak nwnglaikha borok? Aphuru nip duita nwnglaio borok English. Sab sabo nwng? Borok tin jona nwngo tabuk Johnson ani bwsai. Hwnkhe Ganesh masa, dara jogo masa. Nip duita? Duita nip nwngo. Hwnkhe total milio adi sai se nan ta? Phode phek bai kha borok? Phekma to aswk phek ya kho phai phuru to. Aswk nip duita rok bole tamo wngna tong ba, kunu wngya kho, kunu wngya kho aswk bai. Hwnkhe aboni pore kunu da nwnglai borok? Aboni pore tai ayang to kunu nwngbuya. Hwnkhe khwnamani hwnkhe to oro phainai kisa nwnglaikha hinwi khwnao. Acha. Hwnkhe a dino do o je thwinai Mongochoron, bono jurui si tubu phu hinwi khwnao, hwnkha hwnkhe bono khe tamo jurui ma tubukha a dino, bo phaini soya hwnkha hwnkhe? Kunu jurui tubuya, phaini soya hwnmani abo borok kok swnamwi se sao. A borok salai phuru borok wngkha phuru ang tongo. Atwi hinwi se sao, "Dara, ani le bike bo hamya ba, hwnkhe thok bo kwrwi ba, taisa ano bo thok bo chao. Hani bagwi nini rohor sidi, taisa bongni ayang lama bo hamya ba. Ang bongno kisa twnwi ri phaigra na," hinwi nai saka. Amse hwnkhe dara no hwnkha, hwnkhe dara hwno, "Nini basingno sadi, ang bo thangano," hinwi hwno. Hwnkhe chini borok kunu borok to saliya, sama to saliya, hwnkhe ang basingno saka, "O baswi, dara no ta rohordi, bike bo ta rohordi, bono bo ta rohordi," hinwi ang saka basingno, hwnkhe baswi mana khaya. O thwinaini bini bihikno. Hwnkhe a thwinaini bihik kunu mana khaya, hai simi hinwi sao, wngkha, "Oi, ta thang de," hinwi simi hwno. Hwnkhe bono hwnma khwnaui bini bihikno bo to nongkhormani khogwi khogwi mangse nongkhoro. Bo bini bihikno mar kheno kirijago. Khogwi sayaui mamangno kwbangma jagano ma khe nongkhorwi no accident wngwi phaio. Hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe bini bihikno ta thangni hwnma khwnakha hwnkhe dara omswk simi saka bo kintu bike sakno achukjak. Hwnkhe bokhorok tangwi mwnwi sao. Ang le horogo nongkhorna se muchungliya hwnwi aswk sao. Borok a sotoni talang hwnma abo borok swnamwi samani kok se abo. Boni phaini muchung ta na? Bo phaini muchungjagwi buairok ni basing saidi ang bo thanai hinwi hino. Hwnkhe borok saliya bo bike saka kasai tongkha. Hwnkhe ang khwnaui Sabo sa? Dara sao. Ani bwsaino sao Johnson no. Bo hwnkhe bike simi twlangna hwnwi no, wngko nokani bike no tubuinai nokhla karikha. Tunuinani hinwi. Hwnkhe abo se bo sao, "Ang bo thangano, nini bachwino sadi, nini bachwini bwskang sadi," hinwi hwno. Hwnkhe ang khwnai rwkha, borok nwnglaimani cup rok khibinani hinwi ang phatar nongkhor phuru hwnkha hwnkhe ang khwnai rwkha, bo atwi hinwi samani hwnkhe ang bachwino sakha, "O bachwi, dara no ta rohordi, ta rohordi, oi dara ta thangdi, ta thangdi, ulo kha ayang haino lama rok hamya, biyang biyang rok phano mano." Borok nwngwi nai o je Mongolchora no logi san phai phuru nwng bong logi rwkthar phaikha ta na? Nokhla o se obo, soi soi nokhla o se borok salaio a kokno. Bisina se thangwi sosai himla sa. Bisina thangwi sosai abo chala kok se, iko ma haino borokni nuka, o nuka omo haikhe dangdal tongo, dangdal o romwi bachai tongo dara. Hwnkhe dara no bike sanko, dara ni bike rohor gadi kisa. Ang bo bong nogo waisa phano ma thangya koba. Kisa thangwi phaigra na. Malai malai mani ba, twnwi phano ri phaisi wano hwnwi nai phaikha. Borok saman mote hwnkha hwnkhe a dino bihik bai a Mongolchoron thwinai bai. Bihik. Bini bumung tamo kamo? Jutika Tripura. Jutika Tripura borok hichangnai bisina se thwi tongo. Hwnkhe doga bo sojak beng rwjakya. Hwnkhe norokni je nong nogo habwi chuwak nwngnai tin jona. Bong nogo habwi nai bisina se sosai twi phaio hai ta. Borokni abo chalak se chalak, just borok abo plan swnamani se, borok abo plan swnamwi borok samani kok se obo to. Ang bo tongo, borok thujakya, bachwi mui songwi tongo, chwrai dud chara twtwi mui songwi tongo, tok bahan. Thujakya hai rokoi tongo hai ta? Rokoya, rokoi phano tongya, kebo rokojakya, borok hichangni rokojakya. Bachwi bo chwrai dud chara twtwi thapagra aswk mamui song tongo aphuru. Hwnkhe dara hwnkhe nuka bachai tongo. Aphuru se sao borok kunu thujakya, mangnwi thulaijakya, rokoi phano tongya borok. Phataro se, karon phataro ta bo ganti mamui songwi tongo hwnkhe ba. Hwnkhe dara bo nuka se bachai tongo. Hwnkhe a dino Ganesh wngkha tamo kamo, wngkha auto twlang nong auto da tong. Kaisa aro auto twlangjak tong hwnla sai da? Auto hwnkhe abo dara nino ma sori hamya naina hwnwi borok phailaimani. Hwnkhe mano sori hamya naitwi maisu bo rwnai kwrwi ang bo chwrai gwnang. Hwnwi nai borok maisu rwnani hwnwi nai maisu rwphaina hwnwi hospital phailaimani. Hwnkhe kebo phano mwrwngnai bo kwrwi tamo khainai mwnai. Hwnwi nai ano swnghoro hwnkhe ani bwsai bo kamo bo thangna nango ang bo chwrai gwnang mwrwngnai kwrwi. Hwnkhe bo to tongphaikhe ani bwsai phainai. Wngkha boro tongphaikhe bo rang kwrwi. Bwkrajwkno amano sori hamya nainani ta. Hwnkhe aboni bagwi bo chinta khaikha ang oro tongkhe bo rang tongglak. Rangni lama to phaina tong nangnai bwle bwkrajwk sori hamya hospital kwlaijak. Hwnkhe nini bithi paina nangnai kono nangnai chwng to kwrwi borok. Aboni bagwi bo thangna nango hwnwi nai. Hwnkhe nogo khe nogo twi sidi hwnwi nai ano call khai sahoro. Tabui ko dara ta dara jogo sahoro. Hwnkhe ang do tai tam khainai twi phaidi taisa bari khe ba taisa twlang lai ta hwnwi ang saka. Dara jogono hwnkhe nini le auto tongmani ba dara yago bo rang puisa kwrwi bai sini le. Nini auto tongma bai nini auto bai kisa tuni kwlang thang phai sidi pal khai norok romwi twi phai lai di hwnwi ang bono sahoka. Hwnkhe phaikha hwnkhe dara malai malai mani ba waisa phano ma manwi ma ma se ba kisa nwnglai ano hwnwi nai salaikha borok hwnkhe kisa nwnglaikha. Hwnkhe bini auto se tong tong hwnkhe o Mongolchorani bike khe tamni bagwi tubuna nang? Bini auto to bo to ayang bini auto bai, bini auto bai phailai mano hwnkha hwnkhe. Borok to yango phaina hwnwi phailai wngko laimani ya, dara bo nogo thangsinai bini bai ang chwrai gwnang, ang nogo thangna nango hwnwi bobo nogo thanani hwnwi nai wngko kha ta. Abo nwnglai phuru no kok chaplaijak na? Ang nogo thangsinai hwnwi hwno dara. Hwnkhe ayang sin a nwnglai phuru se ayang nok janja nogo thanglaini hwnkhe yango bai bahai sogwi bai kha. Phailai phuru hwnkha hwnkhe himdi kisa phatsa thangwi phailai si wano. Nini auto oro Takarjola kwlang di hinwi rok salai khna borok. Chwng o bike khungsa bai no thangwi phailai sinai. Mane khungsa ya kwkwi ni scooty tongo. Hwnkhe a scooty bai thanglai sinai hinwi ne borok phailai kha ta amo hai. Hwnkhe tei kaisa nini bwsai Johnson bole tamni bagwi ma phaikha? Borok do nungwi si janja nogo thanglai jan khe bong auto bai borok phai paikha mo. Tabo bini bwsai Ganesh bai tei kaisa Jogu. Borok kwnwi ni auto bai phai mankha mo. Nini bwsai bai Mongolchoron khe tamni bagwi ma phaikha? Borok hwnkhe ani bwsai hwnkha hwnkhe logi salai kha ta borok iko bini buprang bai Ganesh bai ani bwsai. Tabuk Ganesh bai kwnwi borok salai kha ta. Nok kaisa waisa phano ma malaiya. Nok nogo bo ang ma thangya kho, nini bwrwino bo ang nukya kho. Himdi tho thangwi nai phailaiya nwng. Ang thangano hwnwi nai hwnkha. Hwnkhe yang bo hwnkha, himdi kumui akon waisa phano nwng ma wngko sokya kho ba. Himdi twlangano hwnwi nai borok phailai kha ta. Acha, bono nainani bagwi da? Bono bo naitwi, bono bo nukya kho, hwnkhe tai bini chwrai achaimani bo nukya kho, hwnkhe Ganesh bai bo borok malaiya kho, tabuk malai laimani ba, borok kaklaina nailailiya, tabuk kisa nwnglai kha hwnkhe ba, hwnkhe sibo sini laitwi himdi thanglai, tai se oro bai bo tongo hwnkhe ba, thang phailaiyano, baisong norla thangwi phaikha, baisong nogo gana phungkhe nong nokha ang nukya kho, thangwi phainai himdi nong nogo. Hwnwi nai borok phailai kha. Acha. Abo nwng samani beng khwnai tongo na? Na kwa wng chuak nwng phuru kok chaplaimani da bo, naikhe borok nokhla bachai kok salaimani kok da bo? Abo nokhla bachai kok salaimani ya, ang tongo bwskango, borok nwng twtwi no salai tonglaio o kokno. Hwnkhe ang bo ani bwsaino mana khai tongo, thangna khe ba, ulo phano thangsidi, ta thangsidi, tabo hor bo wngkha, hinwi ang bono hwnkha. Bo khe phiroknai jat da hinwi ongkhorwi phaimani? Phiroknai chwng horon phainai, wngko chwng logi logi phaiya hinwi hwno. Aphuru to dara no kunu thanani kok saya kho. Borok kunu dara no twlangnani amo hai rok hinwi salaiya ta, hwnkhe ani bike se hamya, ani bike se hamya, bwtwi khe thanai hinwi nai saka ani bwsai. Hwnkhe ulo dara ni bike tongo, aphuru Bipon khe bini bike rok sani twlangmani ba. Hwnkhe bobo kaisa bwta hinwi bisas khai uansukmani sankha, hwnkhe manwi manani bobo saimanwi tongo. Hwnkhe bo sankha aswk si, a bike no dara nini bike kisa rohordi, chabi bo jaga, chabi kisa ri rohordi ano, ang thangwi phaiya nwng hinwi saka. Hwnkhe bo yang o a janja kaklainani bagwi nai bike twi phaikha auto o phailailiya hai hinmani khobor chwlai nani mo. Auto o hwnkhe to. Auto o se phaima lai te char jona phano hai da. Bo to nogo se thangnani tongmani, dara to nogo thangnani hinwi no sao sama to aro to. Hwnkhe borok ulo borok char jona dara masa o tabuk thwinai dara Mongochon masa. Hwnkhe tabuk ani bwsai Johnson, tabuk ani dara Jogu, tabuk ani mwnai Ganesh. Bo borok char jona no nokhola o bachai tam salaikha, obo hwnkhe to ang tai khwnaliya. Oroni simi Ano kok chaplaima khe nwng khwnakha, abo khe khwnaliya ta na? Nokhola borok salaimani abo simi khwna paikha ang, nini bachai sadi ang bo thangnai, ani bwsai bike sanmani khwnakha, hwnkhe nini bachai sadi ang bo thangnai hinwi samani obo simi ang khwna paikha. Hwnkhe tei kaisa o a nini dara Mongochoron, abo to nini asol dara ya na? Chwng to mane khe uansugo nijini dara hinwi uansugo, borok tam hinwi uansuk, borok to oinono uansugo, ang nobo nukha borokno, ang saibo mankha, borokno kaisa jesa wnglai bo chwngno rwkhlaio, daily no rwkhlaio, o jagani kutuldi kutulwi thangdi, jokhon tei babu thwikya, babu thwimani pore hinkhe no borok chwngno daily rwkhlaio, daily rwkhlaio. Omo hai khe kisa misa kok salaikhe nok kaisa to jotono kok ma bang, kok bangya kebo tongwi maya, jotono ma walaio, ma hwlaio, ma salaio. Hai phano ani bwsai hwnkhe to bwkha twiya, ang bo bwkha twiya ta tongwi tongo, chwngle nijini dara hinwi chwng tongmani ba. Bo bo aswk wngkok khe khaya, hinsa khe khaya, karon bini bihik khe hinsa tongo mar khai. Bo bo bini bihikni chalwino bo bo omo hai khe rwkhlaina. Hwnkhe norok sapta kaisa swkang bo walaijak hinwi chwng khwna ta, norok jagani twi. Abo chala kok se, chala kok se, kunu sapta kaisa ni chwng o jaga ni twi chwng o walaiya, aro tamo jaga tong, tamo jaga tongwi chwng aro jaga nanai. A je nok thai tongmani abo norok nini bwsai masa, hwnkhe kutulwi thangdi bongno hai ta o thwinai rokno, norok o jagani kutulwi thangdi abo hai rok hinwi walaijak tong, ta tong. Ihi walaiya, omo hai hinwi kunu walaiya, ang bohogo ani chwrai wngjak 3 mas wngjak, aphuru je walai laimani borok. Bohogo chwrai. Tamni bagwi walai? Ani kumui song puila aphuru to chwng kaijakya kho, hwnkhe chwngno kainani bagwi rang rok akorok thik khailainani hinwi ayangni kumui song phaikha, tabuk Johnson ani bwsaini bini kumui song. Chini oro thangkha ta, hwnkhe thangkha hwnkhe nwnglaima kisa misa nwnglaikha chalaikha, hwnkhe rangni kok rok akorok salaikha, hwnkhe dara kune kune no ano thangwi thapra rio, boroni borok tubuwi nai, omo khe chuwak kharwi ton hinwi tabuk ani jethini bwsajwla kusu. Ano thapra phunwi rikha, hwnkhe ang nijini dara ba ang tam khainai, ang kunu khaiya, ang yakbo tisaya. Nwng khe samno chuwak kharwi tonmani? Ang to khariya, ang aro achugwi tongo ta, gana o achugwi tongo ta. Sabo nwng tong aphuru? Aphuru iko ta bani bwsai song, hwnkhe bong yangni kumui, kumui song, koyek jona borok twlang thangmani tongo. Hwnkhe borok achugwi borok kok salai nwnglai tonglai. Hwnkhe pandal rok khe bwswk dam khai mano ba, hwnkhe kumui nini le contact tongmani ba, nwng pandal ni wngko dam rok phano ridi. Omo hai rok hinwi borok salai te salai te nwnglai tonglai aphuru. Hwnkhe abo bad khlai khe di. Amtwi se tabuk Mongochoron songbai norok waisa phano kunu jaga twi phano mama walaikha. Jaga ni twi chwng kunu walaimani kwrwi borok bai. Chwng tamni bagwi jaga ni twi walaina ba, chwng oro buma bwsa chwng oro kurum kuthum khe tongnai. Kunu twi phano mama walaikha. Kunu twi phano chwng jaga ni kokno chwng sa se saya. Jaga ni twi phano je kunu jaga twi phano mama walaikha. Kunu jaga twi hwnkha hwnkhe waisa walaikha yo kok sao thaisingo ba ang ani bohogo 3 mas chwrai tongphuru. Angko ano bunani hinwi nai lathai kom bai baksa toro. Om bai baksa buphang cheli phili nanani hinwi nai tum khaijak tongmani omo bai ano buna naio hwnkhe ani bwsai. Sabo Mongochoron? Buna naio. Tamni bagwi buna nai bo khe? Wngko bohok koto koto wasino wngko rwi rwno hinwi hwno. Abo hwnkha hwnkhe chwng ayang dara ano thapra rwphaiwi nai hwnkhe kisa kok banglai tonglaikha. Hwnkhe ani bwsai bo mana khai tongo, ano bunai dara no ta khaidi hinwi. Hwnkhe ano bohok koto wngko dogalam bwkhak dagari ri rohorkha, ang dogalam thutakya, bohok sawi ang kosi tongkha aphuru. Hwnkhe kosi tongkha ani. Sabo dagari ho? Wngko ani jethani bwsajwla ano dagari ri rohorkha. Tangwi ma dagar? Boroni borokno tubui nai oro chuwak khari ton phai hinwi. Acha. Hwnkhe chuwak khano nai hwnkha hwnkhe sabo khano ma kwlai khe? Chuwak khani nai hwnkhe to chwngbo phaini phaimani ba hinwi nai pai nwnglai di hinwi nai rang rok kisa misa rwkha. O nini bwsaini dol no ta? Bini kumui no. Bini kumui no. Khorok bwswk aphuru? Borok tin jona. Hwnkhe nini bwsaini se bini kumui hwnkha hwnkhe norok chuwak khanwi se tongo hwnkhe yang Mongochoron khe tamo bagwi jolijaknai? Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe chwng ayang dara bai hinlaimani borok hwnkhe to tan tongo, borok to jati kaisa. Borok to gusti kaisa wngko bupha kaisa ni wngko bwle borok to. Hwnkhe ang ayang hwnwi tongmani no dara ano hwno. Nwng khe boron borok tubui nai nwng oro haikhe chuwak kharwi nai nwng amtwi wngwi tong. Tabuk bohok kotor kotor lathi rwi nai wngko bwsa nongkhorwi rwno. Nongkhorwi thano orono buma bwsa ang nong mwkhang naisi maliya hinwi hwno. Tabuk ani bwsai Johnson no bo rwkhlaio, ano bo rwkhlaio, ama no bo rwkhlaio, ang naisi maliya oroni kutulwi thangdi norok hinwi hwno. Hwnkhe chwng tangwi kutulnai ba ani ama bo phaima barokha chwraini simi chwng malaimani. Omo hai kok ta sadi dara hinwi ang sakha hwnkhe ani bwsai, ani bwsai ang hainsi lengjak hwnkhe ani bwsai bokhorok tungjagwi nai kisa amtwi simi hinwi hwnkha, "E ang bo jelo hap tongwi ya do," hinwi amtwi hinwi simi sakha bo. Omo bwswk balok khna gothana wngmani? Omo balokha, ani chwrai se tabuk 5 mas kai tongkha, ang 3 mas bohogo chwrai tong phuru wngmani hinkhe nai naidi norok. Kaisa walainai nono bwtharwi ang jelo hapnai hinwi nok nini bwsai samani tongphu hinwi khna ta chwng. Abo kok borok, abo borok kok sichamani se, abo bongni abo kok, abo borok wngko plan khailaimani si. Hwnkhe chwng borok bai kok, bini kok khnamani se sapta kaisa swkang, o thwinani sai swkang ta, thwinani sai sapta kaisa swkang norok jaga twi walai laikha, orono kutul di, oro norok thangdi, ongkhorwi thangdi, obo hai rok hinwi walai laikha. Hwnkhe bulainani toklainani bwtharnani porjonto kok salaikha, obo hai hinwi thik walaini sapta kaisa kakha hwnkhe no tabuk soman dino tubui obo hai khe bwthar paikha, hai khe kok sajak tongkha ta. Abo kok huda se, huda se abo borok kok swnamwi samani se, kunu jagani twi walaimani kus kwrwi, sapta kaisa obo, sapta kaisa ni swkang walaima bo kwrwi, suklaima bo kwrwi, borok kaham kwrwng kheno buai bai bwta borok kaham kheno choli tonglaio. Himdi buai rok tina logi o kisa wngko ang seat phali phaigina ang to bike bo kaham khe chalokna rwngya hwnkhe hor di horo phano bono thangwi nai seat rok phalsuri yo bo logi logi thangwi nai bini buai tabani bwsai borok kunu walaimani kwrwi borok mili tongo. Walaiya borok sapta kaisa ni swkang agi je waisa ang chwrai bohogo tongphuru borok walai laimani si. Nini bumung khe sai borok. Ani bumung Suma Debbarma. Thik ase, hwnkhe chwng a dino oro kwthwi tubuphuru tei sab sab kuthumkha. Aphuru da. Nogo tei sab tong, norok tei tong? Tongo. Phaikhe da kisa kok saklaigini. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe nwng khe Ganesh ni bwkra. A dino bahai gothana wngkha sagat don. Borok phaima ta ang saimaya no, borok ang khe nok oro thui tong ta. Borok 6ta, 6:30 rok. Bo aro se prai 7ta rok phaikha noro. Borok a dino se nwnglai phuru salai phuru kisa phano gundugul mane wa walai khlai ya, box tamna se mwsalai se tonglai khna borok. A nogo ta borok ba. Nwng oro tong tei khna horya? A borok box gulu gulu hwnkhe ang bahai khnani ba. Borok wale, hamle chalbai se tong ta, mwsalai. Da, hwnkhe phungai tam khna ka sakari? Phungai hwnkhe ang thui tongo. Hwnkhe bo ano masa bithi na phaikha ko. Hwnkhe ba aphuru bike kwlaijak nukho, haikhe borok to nukya hinwi sao borok bo. Hwnkhe borok aphuru se bachalaiwi thanglaio. Hwnkhe a bike tisa hwnkhe borok nukha na ta. Ya bhai wngwi borok Nwng khe tha thangkha kwthwi khosoma jaga? Ang thangya oro jora thangwi nai, the thangkha nai babu babu hinwi borok ano saka. Hwnkhe ang nai naimani borok bo khe kwrwi kha ta, kar kisisa wngkha khe a bukhukni twi hai khe phaiwi rwkha. Nwng khe tangwi nailiya? Borok se khosai lai khe hwnkhe ba ang thangliya ta jaga. Nono khe sa sapaikha kwthwi se kwlaijak bwle hinwi ne? Sapaikha borok doro doro borok tin jon khosai tubuphailai. Hwnkhe ang oro o jora thangkha ta borok khosa hwnkhe no. Hwnkhe oro wngwi ton phaikha pukhir kona o khe. Yang to phailaikha borok the thangno hai te borok bo. Haini borok to phailai. Bini dehero kunu ri de tong aphuru? Aphuru borok aro ri khuk akpha phuka o ko sakani. Bo kwthwi aro ma hwnkhe jacket khui rwkhna ta. Borok bo aro bike se kwlaijak hwnkhe borok bo khel khlai bwliya na ta. Yang bacha phaikhe to? Pura twiyo se kwlaijak hwnkhe ba bo. Nwng khe puila nuk phuru juta nuk kha hai da? Borok nukya phano juta nuk kha bwle na? Juta khe yang khona o nuk ta kaisa. Ri hwnkha hwnkhe no nuk kha sa phuru? Ri ra nukya ang borok bo nukya. Juta khe kwlai khna ta. Borok thangwi se ri khugwi hai ta? A jacket. Borok khugwi kaphaikha ta aro o legal line tong twi ni se khosama hwnkhe ba. Omo hai wngkha ta. Waising twi bising se hap thangkha na? Twi bisingo pura a bike saka se hwnkhe ba twi o kwlai kha ta borok ba. Hwnkhe ba a bike hai khe wngwi tongkha hwnkhe ba a borok twi o se hwnkhe nukliya ta bui. Nip thaisa se jodi no nwnglaio hwnkha hwnkhe a nip no se jono odek hwnkhe jono khursa se kwlai bwle hai ta aswk da phegwi nai tei a jaga ekdom bike bisingo habwi thangkha na bahai a jaga accident wngwi thwinani moton hai de nuk nung le. Bo bo se rwngthaya nung khe ba bo bike bong tlang thangkha ba ang siya ta ang mutwi thang tongjak ba. Box tamo se borok mwsalai se sam nung naisa 12ta 1ta hai rong tongkha a somoyo ta. Hwnkhe a jaga o tam pa rok hinwi nwng na naidi yang twi pajak pho yang twi pajak pho borok je saman moti ta. Borom twi dagla nukjak a mwkhang kuphuru ta. Kun Nwng na nai, nwng da naikhe nwng khe gana khe. Naikhe no. Naiphen pajak nukya ta, ta hwnkhe O bus ni stand rok da nang kaisa dom tei kisa wngjak tong ta. Aro wngwima ba, kwlaima ba. Aboni pore norok tam khlaikha? Khlaiya, tam khlai tong sa, ang khobor laikha. Hwnkhe ang borok sahobai kha ta. Hwnkhe cheng paran borok phaibai kha, dol dol khe naiphaibai kha ta. Hwnkhe tabuk o kwthwi hwnkha hwnkhe tamni bagwi atomsa khosa laikha? Jodi kwthwi hwnkha hwnkhe tangwi police rokno naising liya? Maliya ta borok thangno hwnwi khosa laikha no ta. Abo hai ta. Hwnkhe aboni pore tam khlaikha? Hwnkhe nokha mokol tong phailaikha, hwnkhe tai phaibai kha ta, aphuru khe wngkha rok phaibai kha ta police rok. Hwnkhe police hwnkhe sab khobor kha police no? Abola ang saimaliya, sabjang khobor ri phailaikha. Nwng tei tam saiman? Tai tamno saimano tongsa ang. Bung khe sir sidi? Anda, Suresh Debbarma. Hwnkhe police no sab khobor kha? Police no sab khobor kha, abo ang saimaya. Norle tam nukha sakha do? Ang bini bai no. Mongcharon bini bai ta. A horni gothona hinkhe buko 9:30 na bithaka Kajoli ano phone khaimani. Ang to bongno oro phaijak rok hinwi saimaya ta. Hinkhe ano phone khalai laio. Borok bidi bazaro da thangkha, paila banga da thangkha. Abo chwng saimaliya, bai kisa thangwi naidi. Phone phano khalai di, hinkhe phone khalaikha. Phone khalaimani bongrok to tower maya mang bwla. Tower maya hinkhe mwnai tini bo number tongo, jotoni tongo, ano mamani bo tongo, bwsairokni bo tongo, hinkhe ba duita jaga khaimani tower maya. Hinkhe mwnai tini rok khaima khe mankha. Borok khe ganti bwla mamwi song tongna. Hinkhe ang khe thujakno 9:30. Hinkhe si ani bwsano ano sochaui tei haio, ama tho tho mama no datin rohordi payung mami song hai phone khlai laimani nai lai gerana aro da hinwi hinkhe oro phaikhe no bo nuk phaikha ang, nuk phaikha hinkhe saka bongno dati thani payung nogoni hirok belai khe joljak tongkha po. Hani ano phone khlai laimani mwktwrwi aitem kwtang bachaima. Mongcharon bihi? Ang mwktwrwi aitem kwtang bachaima phaisio tini ni bisingo no se. Nogo sogwi ya hinkhe je mungsa wngnai, ebo khe khwnai kheno kaklainai, amo hai rok hwnwi ano touch khlai sahoro ta borok. Acha, Mongcharon bihik? Hinkhe bo ang sapaina kwlai ya diba. Bo mobile twi phaio na? Bo mobile ta haio. Hinkhe bongro tower maiyo phone. O nok bisingo maya ta. Hinkhe mobile bo twi phaio, nang khe bo mobile gwnang nukliya na? Acha, thik ase. Hinkhe mobile khe tabuk, bini a mobile boro tabuk? Bon sola bo mankha, display bo thangjak, switch bo off. Display thangjak ta pura no nosto wngkha ta. Bo o twiyo da mankha? Sola o. Sut sola da na? Sut sola o. O display khe tangkha thangkha sa bo? Twiyo somjak singkhe bini sut sat se. Phatijak da na display? Phatijak ya. Phatijak ya? Twi bai simi thangkha ta? Twi bai simi thangkha na kunu paliya ta. Switch da off wngkha, display da thangkha to sai manliya, to paya ta, switch paya ta. Hingke horo hingke adino, a je Mongcharon bihik bai bo Mongcharon kok da ma saka, thwina swkang? Ma saya, sadi, sadi, yang baire o phano nongkhorwi sadi hingka, kok, hingke bongni bo. Nwng sar phaina hin phaikha? Nini nokho boro? Kayang gono. Bihik bono call khaio kata? Nini do call khaio kata? Uta buta, uta bu jon sini bihik bo, a belai kheno ano touch khaio. Dara no twswrw hai sidi, dati nogo yang baswi haino mar wng tongkha, tamjani manwi rok bokhok bai, tini mungsa le mungsa wnglaini borok, hwnwi hwnkhe ba, dati twsa thang sidi nogo ayang bwsa rok tamjani wng tongbaikha, nokhla rogo nongkhorwi da haino kwchangma charwi tonbaikha, hwnwi ang dagi phaimani, thang sinai bai hinwi hwno. Adino aphuru bo bwswk tam khana nwng bo bai kok sawi phuru? 9:30. Chuwak rok bwswk phekha na? Phekya kubo. Tai rok khele kisa ojon haino. Aphuru bo khe kwpakha? Kwpaya kho. Kono se nwngya khona kisa swk nwnglaijak na khwrwng khwrwitham rok. Tokhe botol khe ang paijak no nugo. Aboni pore tamo kha? Hwnkhe kuai chari chari hwno jogo hwnkhe kuai charkha. Hwnkhe thana khe thang sidi tei bwswk nwnglainani hinwi hwnkhe nwngliya nwngliya bai thang sinai hwnwi hwnkhe jora nongkholai khe no Ganesh no hwno. A nokni otis, a nogo phaimani rokno nwng tamni aswk jasai khlai pai. Nwng hachal ma o hwnkhe nwng rutugwi da mani khamu. Oro wngwi se nwng rutuk phaio hinwi hwnkhe, ang bo gana wngwi rutuk phaio ta. Khobor bo eko phone bo mankha hwnkhe ba phone khlaima bo call hapkha. Hwnkhe o jaga da hwnmani to bo o jaga no hwno hwnkhe ba naiphaikha tamo wngkha ba ang naiphaimala ani tamo chaya wngkha hinwi hwnkha ang. Sabkhe joljak nono nai? Ganesh. Acha. Hwnkhe aswk hwnkhe ang hwnkha. Ang bo nok sini phaio, tai call bo hapkha hinwi no phaio ta. Yang bihirok chong hai se joljak lai tongkha, putini horni bisingo no rohordi. Hinwi hwno hwnkhe ba ang sapaikha ta, ano tamno dus wngkha ba hinwi hwnkha. Hwnkhe ang nokni otis no nwng tamo naipho, ang charwi kharwi rohorna muchungo. Nwng hwnkhe eko haikhe nongkhorlaikha, bo ani kwkwi bo, bai ang thangsinai hinwi no nongkhorlaikha, nongkhorlaikhe bo jora thangkha. Aphuru nongkhorkha? Aphuru nongkhorkha, nongkhorma khe. Nongkhorkha hwnkhe thanglai sinai hinkhe Ganesh bo lama o de rwtharo. Mai chai thani thani hwno hwnkhe ba chaliya chaliya hinwi borok bo thanglaikha. Hwnkhe ano jolijakma hai te bo. A nokni otis no ang jesa phano chari khari rohorna hinwi aswk mairok songmani. Hwnkhe maitwk muitwk se khitanai. Tangwi omo hai khe nwng sapai, nwng sapai mani gunui no borok hai khe bo hai khe nongkhoro hwnwi hwno. Hwnkhe hai thanani khe bo thanani tei tamo ba nwng kha hwnkhe bo to bike bo aswk rwngthaya ko. Olo pheka hwnkhe to chalogwi rok manglak thana khe tei thanglai si twng hwnwi hwnmani. Nwng oro tei hinwi phai. Ang chari khari rohornani nwng oro tei se mwkhang ta nukjak phaidi. Oro tai tei ta ka phaidi hai rok sabo to bano. Hwnkhe borok bo bike se romlai tongkha aphuru. Hwnkhe borok bike rom tongkha ano hai hwno hwnkhe ba. Sab sabo aphuru? Borok konta kwtham jogo masa, Johnson masa, Mongchang masa ta. O jora sokya? O bike tongma jora? Bike si tangwi lai. Bike kha aro? Phunukla bike. O jaga chwng je bike puila phuru phunukma jaga o. Hwnkhe a jora soi lai khe na? Bo khe thana hinwi thangmani ta na? Thana hinwi thangmani. Hwnkhe Ganesh hwnkhe ano chajakya, nwng tangwi omo hai khe pha, ang mai chari khari rohorna hinwi songmani o mamwi sap chano, hai rok hwno. Acha. Hwnkhe ba belai kheno chuwak nwngjak kephek hai hwnkhe ba tu norok bai de kok sa kok bango, kok sa khe kok bango. Hwnwi nai ang bo thang paikha. Hwnkhe borok olo phirok lai phikha na. Ang bo tai joli kiting ang bo nogo sul sul thang paikha. Twra thang thangliya abo ang sai maliya ta. Acha. Kwthwi hwnkhe bahai khe twlang kha do puila phuru? Aphuru nongro sab phaimani, sab sab phaimani? Wngkha Ganesh song. Ganesh hwnkhe o jogo borok twlang thango. O Ganesh ni para boro? Bidi Bazar. Wngkha se Palibanga pogwi thango. Pailabanga? Bini achaima jaga boro? Bidi Bazar. Ang Jompui Bidi Bazar? Acha. Hwnkhe tei kaisa khoroksani bumung khe? Jogu. Jogu khe bo parani? Bidi Bazar ni bo khe. Boni achaimani Bidi Bazar no? Hwnkhe bo Bidi Bazar no tongna? Yang rok kaijak rok tuphai? Chamri rok da ka bo? Sabo? O Jogu? Ayang se bini nok. Chamri kaya. Hwnkhe nini bwsai hwnkhe borok bai tamo? Ani bwsai borok bai twlang thangjago, butharjago. Agi o dol da? Dol, dol ta. Tam khe dol khalaimani? Hain takhum bukhuk ta, bini moi ni bwsa ta. Bini asol moi? Asol ya. Buma matoi ta. Acha, to jati gusti khlai lai ta na? Hwnkhe tei khoroksa hwnkha hwnkhe? Johnson. Johnson, English packet da. Abo khe tam kwlai borok bai khe? Buwai. Asol? Asol ya. Buma matoi ni ta. Buma matoi ni? A dino koito phai borok? Borok thangwi phailaimani? Hospital o phailaimani oro. Hospital o? Sabo phai? Nogo phailaimani ta, o wngkha ani bwkrajwkno tubui phaimani. Nogo. Sabo phai? Ganesh song, Ganesh, Johnson, Jogu, borok tubui phaio. Hospital tubui phaio? Hospital ni nogo tubui phaio. O, bo hospital ni? Takarjola ni. Sabo khe hamya kwlaijak o Takarjola hospital o? Ani bwkrajwk. Buma matoi ta. Acha. Hwnkhe bo hamya kwlai kha Takarjola o hwnkha hwnkhe bono oro twi phailaikha ta? Nogo? Nini sabo hamya buko oro twi tong aro bo? Kwrwi kharwi thangkha. O hamya se kharwi thangkha? O hamya bo khe tamo hamya wng? Lumjak. Nini buma matoi? Bono hospital sab twlang? Ani bwsai ni twlang ta. Twlang phuru? Tu phuru khe? Tu kha ta borok mili tublai kha ta. Tu phuru hwnkhe nwng ko nini bwsai se tong? Tongo. Koita rok tub khna aroni? Wngkha 3ta rok ta. 3ta laijak. Sarikni? Sarikni. Saring 3ta o o jaga twi phaikha ta? Tam bai tubu? Auto bai. Hwnkhe oro tubukha, tubukha hwnkhe 3ta o norok sokpaikha noro? Aboni pore tam wngkha? Borok tubulaikha, hwnkhe nwnglaikha aro borok ani bwsai. Boro nwng? O nogo nwngo. Boko, boko thaile? O nogo da? O nogo. Acha phaili. Omo khe sab tongmani nok? Ani buma matoi tongmani ta nok oro. Te o dino sab sab nwng o jaga o? Borok kwtham nwnglaio, ani bwsai nwngya, ani bwsai nogo si. Johnson, Jogu? Ganesh. Ganesh. O Johnson, ago tam kon Johnson tang kamo? Johnson. Johnson nok khe o jaga o na? O jaga ya bo chamiri phai oro. Biyang ni? Jwraina. Bwswk bosor wng phaikha boro? Bisa kaisa kakha ta. A dino koi botol nwnglaikha boro oro chuwak? Saimaya ta ang bo, ang borok nwnglaima rok ta ang naiphaijak ya ta. Onek de phegwi nwnglaikha? Phegwi nwnglaijak borok. Nwngmani pore tamo wngkha? Nwngmani pore khe ani bwsaino twlangwi thangkha, butharkha. Borok oro nongkhorkha? Nongkhorwi chini oro. Yang nongro phaikha aphuru? Sab swkang habwi nongro nogo? Ni. Johnson. Puila nong nok doga sojak da? Doga sojak ta. Koitar tam khana borok aphuru? 6ta. Sarikni? Sarikni 6ta o bo horogo ongkhorna muchungya hinwi sao. Nini logini borok khe nwng bai no ta? Ani logini borok, ano hamya nai tong. Norok tam khai tong phuru, norok tam khai tonglai phuru? Mamui songwi tong ta. Mamui songwi paiwi. Nwng khe boro? Nok kotoro hapjak ta chwng. Phaile da. Borok hapai sini swkang. O Johnson song Jogo song borok ni nogo hapai sini swkang. Nwng khe bo jaga aphuru? Bisna kwlaijak ta. Lumjak? Lumjak. Nini bwsai khe? Bobo ang bai rokhojak ta. Norok kwnwi rokholaijak ta na? Hinkhe doga khe sojak da? Doga sojak phano berepjak ya ta bisingo. Hinkhe sab swkang, sab swkang hapai? Borok khoroktham no habo. Hinkhe hapkha khe tam khlai khe borok sakhe da bumai khe? Habwi nai borok twlangwi thango. Kun jaga achukliya? Hi achukliya, bo thangna se muchungjak ya. Norok bo jaga thujak? Iko bisna o. Nwng biyang side o? Ang khe o ayang. Ayang side o? Nini bwsai khe yango? Hinkhe bono sab swkang rohoi tongmani sabo swkang sosa? Borok kwthamno sosa o. Yaktok, yaktok romwi. Hakhe tisa soton khe ta, bo thangya thangya hinwi hwnkha. Jor bai twlang thango. Hinkhe? Hinkhe thangya thangya hwnchukha? Hwnchukha, bike chabi bongno yapharikha, nok rok thangdi ang thangya hinwi. Nong bike chabi aborok yapharikha? Hinkhe? Hinkhe borok yak tubu thama romwi twlang thango. Thangna muchungjak yangjak bo. Jor bai twlang thango. Sab sab soton aphuru? Johnson, Jogu, Ganesh, borok khoroktham. Twlangwi thango. Aboni pore khe tam kha? Nwng khe tam hwn sarkha? Ang khe ta twlang di hinwi hwnkha ta. Amse bike start rwi thangwi se paikha, kok se khwnaliya. Sab chalo? O Johnson chalogo. Aphuru ta twlang di hwnma se, bon simi twlang di hwnma se, bo khe thwinai. Norok khe to thang, bo nwng khe thangnai hinwi hino ani logini borokno. Abo, sabo sa kok? Wngkho Ganesh bai o Jogu. Ganesh bai Jogu tamni sa? Ani bwsai nwng khe thangnai, borok bo khe thwinai hinwi hino Johnson no. Tangwi abo? Wngkho bokno tunui di hino. Hwnkhe borok tamo khe thanglai kisa? Borok khe auto bai thanglaio. Sab sabo auto bai thang? O Ganesh bai wngkho Jogu. Borok khe auto bai thango, sabni auto bai thang? Bokno auto bai. Auto sabni? O Joguni. Borok ni khe auto bai thangkha? Johnson no khe? Johnson bai ani logini borok khe bike bai thangkha ta. Johnson bo chuak kephek se hwnkhe nini bwsai khe tangwi chalokya? Bo chalokya ta, kirijak ta. Hwnkhe nini logi hwnkhe bike o, nini logi khe, nini logini borok khe bike o kakha ta? Bo chalokna hwnwi twlang thango sopregwi. Hwnkhe ba bo se chalogo hwnkhe nini bwsai thana se muchungya khe tangwi kakha sa aphuru khe? Bo se twlang thango hwnkhe ba sopregwi. Thik ase, tei khoroknwi do auto thanglaikha? Borok auto bai thanglaikha. Johnson khe to bike chalokha nini bwsaini. Hwnkhe Johnson bike chalokha hwnkhe bini ukulogo se kana kwlaina bwle nini bwsai do? Ani bwsai ukulogo ta. Hwnkhe bo kasa kaya hwnkhe bike le twlang mannai ba tangwi thangkha bo khe? Borok se jobordosti khe twlang thango hwnkhe ba. Bike ni maya bai ma thangkha ta, bini bike se kwtal hwnkhe ba. Nosto wngjakna kirijagwi. Hwnkhe ba twlangwi thangkha. Bike paimani bwswk balokha? Wngkha osa swkang. Bosor se kaya kho ta na? Kaya kho. Loan nai paimani da? Abo sirphal paimani. Cash? 20,000. Loan, bo installment khe paimani ta na? Hwnkhe se subai kho ta na? Subaiya kho. Hwnkhe do, thanglaikha? Thanglaimani pore hwnkha khe? Thanglaikha borok. Phone da logi twlang ta? Twlangjak phone logi. Hwnkhe? Phone phan borok display khai paikha. Sabo nogo habwi laikha han borok? Ganesh ni nogo. Ganesh ni nogo habwi kha borok, nwng kha chuwak, hwnkhe ani bwsaino buthar kha ta. Bokhorogo yorwi chapi bai. Bo hama humu maliya, bokhorok muthu bai. Nwng bai kok de sao kha? Ang bai kok ma saliya hor. Kisa phano ma saliya. Bono romgadi, romgadi, romgadi. Bono rom. Twi khanai rwkhe twi, twi naharkhe. Kalayano, kalayano. Asuk di, asuk di. Asuk di. Borok thangkha hwnkhe kunu phano nwng bai kok se saliya ta ang phai tongo. Kok ma saliya hwnkhe borok. Phone da khlai naikha? Ani phone recharge kwrwi. Bini nono sabo call khaio kha, bahai khe mankha kwthwini khobor? Phungo ayangni bai sahoro. Bo bai? Ani bai ta. Bung tamo? Pari Debbarma. Tamni sahor? Ni asol bai da? Tamni sahor? Thwikha hinwi sahor. Koita somoyo? 6ta. Phungo, phungo. Hwnkhe borok wngkha sapta kaya son swkang bo borok wngkojak butharna hinwi sajak o John Sen. Butharwi jail o hamna hinwi sao. Tangwi agi walaijak rok tong? Walaijak ko jagani bagwi ta, jaga kenani bagwi butharkha ta. O John Sen bai walaijak? John Sen bai walaijak. Tai o jogo tei onyo borok bai khe walaijak da tong? Kwrwi, borok aphuru phaiya kho. Hwnkhe a sombar din khe twlang thangkha. Bo jaga no twi walaimani? Oi ko, o jaga no. Obo? O nokthai. Bo to chamri se phai bile na? Chamri phai bo. Tangwi walai o jaga no twini? Buma, bihik, wngkha bwsai. Jukti ta borok. Tin jona? Tin jona borok. O bini, obo je bwsa tongmani hwnkha khe bwrwi? Obo nini buma matoi ni bwsajwk da? Bini bwsajwk ya abo, pusima se abo. Pusimani da? Pusimani. Biyang tubu? Saimaya ang abo. Hwnkhe tamni walai khe sakha, tam bongno se, omo borok nanai hai da? Borok nana hinwi uansuk ta, hwnkhe ba ani bwsaino buthar. Adino bahai khe walai kaijak lai khe norok o jaga no twi? Buna naiya ani bwsaino, hwnkhe nok nuk lathi rwbaikha. Sab buna nai? O John Sen. Tam hinwi? John Sen ni o bihik bo. Norok o jaga no musu maya hinwi butharna naio. Butharna hinwi sao. Butharwi jail o thangna hinwi sao. O John Sen. Bwswrok balok khna abo walaimani? Sapta kaya kho. Sapta kaya hwnkhe sombar no twlangwi butharkha borok. Dol khai khorok, khoroktam. Hai se na? Butharwi, butharwi, wngkha bo chirikhogwi manliya, bukhuk muthukha, hwnkhe yak bo romkha borok, yakung bo romkha, hwnkhe butharkha borok. Butharwi, wngkha khiklai rwkha ta aro. Hello. Khe norok aphuru kok se salai na bwle, se khe norok aphuru theke kok de salai, je walai phuru theke? Saka. Salai kha? Sagwi hamlai tong ta. Aboni se swkang walaijak da tong? Abo se swkang da? Kwrwi. Hwnkhe o jaga hwnkha hwnkhe sal, asol sabni? Ani bwkrani ta. Ani bwkrani jaga. Hwnkhe borok nana naio. Tabuk nini chwlani joma songkhe koi bai? Khoroktham borok. Khoroktham? Ani buaisong mangnwi, hwnkhe ani logi song masa ta, ani bwsai masa ta. Hwnkhe nini bwsai simi da oro tong, o jaga o? Tai rok khe bini thangma khe? Hamjwk thangjak mang. Chwla khoroksa da? Songdari, nini chwla simi? Ani chwla simi, khorok. Hwnkhe o jaga hwnkhe bon mana kwlai ta na? Bon mana kwlaio, hwnkhe borok se, borok bai maya ta. Borok buddhi chaplaijak ta buthana hinwi. Asol khe o jaga ni dar twi si ta na? O jaga ni dar twi butharo. Hwnkhe nini chwlani o nini logi ni borok ni ro tamo tamo spot man thwima jaga o? Kom twi pajak, hwnkhe omo kotor khe? Kotorma. Chapi bai yormani hwnkhe oro bo pajak? Amo bo kukjak. Yang bo yorjak. Ar tei khaklap rogo. Khaklap bo jaga o? Ei ketai khong gana o. Biyang side yagra de debra? Eko yang o ta yagra. Yagra? Tam bai surmani mari? Chapi bai. Tai bo jaga o surjak tong? Bokhorok rogo. Totar rogo sepjak haino totar rok mari yak. Totar rok sepmani. Acha. Tai bo jaga, bo jaga mari tong? Bukhuk rogo, mwkhang rogo, bokhorok rogo. Bokhorok rok khe bomo hai phatijak da? Papaijak. Phatijak bokhorok bo. Thwi se haino yorwi kwlai tongo. O je bono kwthwi man, bini kwthwi manma jaga hwnkha hwnkhe nwng se sogwi kha? Sogwi ya. Ma nailiya? Ang nogo se hwnkhe ba. Hwnkhe nwng khe bo jaga waising kwthwi nukha direct? Nogo nukha da. Aro thangnai rok, aro video tisajak rok to tong? Aro je nugwi no puila tisanai rok video. Tisa khana tang. Sab swkang nugo hwn? Ani bai. Bo to puila kwthwi nuk hwn? Paran borok ta. Paran borok sab nuk swkang? Bong ayangni bong paran borok nukbai kha ta. Hwnkhe o butharnai rok khosao. Borokno khosaui aro tonkha ta. Bwswk sal o borokni a jaga nwngno nukha mobile rogo phano? Nukya, ang nukya. Kun jaga a nini bwsaino je kwthwi manma jaga, a jaga no nukya kho ta nwng na? Nukya kho. Ang nogo si. Ang bono case ma rwnai, sara jibon bagwi case rwjak bono. Buphuru rwkha case khe? Tini bo, tini. Samni samni bumung nakha aro? Ganesh, Johnson, Jogu. Tamo hwnwi case rwkha? Phasi order. Ani bwsaino bwtharo hwnwi case rwkha ta? Tamo hwn police rok khe? Rwnai hwnwi sao. Ro romkha bongno khe? Romkha. Boro tabuk boro? Jail o. Thana o. O thana o da? Ani bwsa mangnwi sa pusinai. Bwsa khe nini bwsa torbaikha? Wngkha chwrai chwrai ta. Okra bwswk boyos wngkha? 4 bosor. Kuchung khe? 2 bosor. Bumung tamo bini khe? Rihan Debbarma. Tai? Payal Debbarma. Kusung khe bwrwi? Nwng bahai khe nugwi a kwthwi puila bomo hai khe kwlaijak? A kwthwino ang thamphor khe to nukha mokoljak nukha ta sako suit simi kanjak mane sako kuno bini kwrwi ri chumjak. Sabni nukha manwi? Tabuk aro je thangmani a nukha ta borok thanglaimani. O Ganesh man da? Bong nukha o ta. No kheton tisa mano se nukliya na? Ehe, chwng abo nukliya. Bono hwnkha khe bahai khe tonjak nwng swngya naikha. A kwthwi bahai bomo hai khe kwlaijak. Abo parani borok rok phungai siri koyek jona, char panch jona ayang twi lai thangkha. Hwnkhe bike simi kwlaijak phu. Borok nukya? Borok nukya phu. Borok khe boro se? Borok to aphuru tola hwnmani khobor ta borok. Bike ni tola o hai ta, borok kisa phano sijak ya hai ta. Tam mukhurubui da dajak? Abo to ang to aswk sachung maya, mukhurubui da dajak, tobo borok nukya ekdom bisingo hai ta. Hwnkhe bini kamchwlwi ri rok? Coat hwnkhe twi bisingo twi kwchwng bwla tabuk masingni kwchwng tong bwla khe coat simi twi bisingo nukjak ta, hwnkhe juta tabuk gana o kaisa bongpharai tong chikonsa aro bongpharai kaisa kwchajak tei kaisa tola o kwchajak juta kwnwi. Hwnkhe coat hwnkha hwnkhe borok da khuka naikhe bomo hai? Borok da khuka khukya chwng aswk saimaliya tabuk. Swngjakya kho na? Aswk swngjakliya. Bini sako tam tam kwrwi aphuru kwthwi manphuru tam tam tong hinwi se swng naikhe nwng. Abo chwng haino yang yang dura durini bagwi aswk swngjakliya tobo khe aswk swngjakliya tabo. Hwnkhe norok khe swnghor de naikha, jasai khai hor de naikha, bono bahai khe kwthwi mankha, tam bomo hai aswk bisoi bahai khe aro sokpaikha bo. Abo phung aji siri borok sokpai man de, je twlangnai rok sokpai man de. A kwthwino bahai khe mankha, tam khe nukha, bomo hai aswk bisoi. A nwng phuruni borok koita somoi rogo kokha. Abo aji chiri yang to bihik bwsa to horo phaiya ba, call bai call, call bai call phone mang khai tonglaio. Hwnkhe aikheno mo bihik rok bo bwsai se hopung sokpai hwnkhe bo kutugwi tongo. Hwnkhe no phatsa call phaikha bong rok ta. Hwnkhe call phaikha hwnkhe no o kwlaijak se lengjak se pu hwnwi salaikha hwnkhe no yang kaka kokong tonglaikha olo le kwthwi se puni se teibo sari sio hwnkhe kaka kokong lai khe chwng dol milwi para sudi dol milwi nai thwk thwk khe ma thanglainai bwle khe chwng aro thanglaikha. Thangmani pore para ni borok sajugo chwng char panch jona yang twi lai thangkha bike simi kwlaijak nugo. Chwngbo aswk khel khaijakya saboni bike bai ya borok bike simi nugwi thango khel khaijakya borok borok nukya hai ta hwnkhe tabuk Ganesh songro sabjani bithi naphaina phaipu aji chiri. Hwnkhe bini kaigita kwlai tamo kwlai bwrwi khoroksa phaisa phi nong dolni bike da aro kwlai tongkha naigardi hwnkhe aphuru se borok bachai phailaipu hwnkhe bike tisana phaikhe noi tola kwthwi hai ta. Borok, aron borok sachokmani hai ta. Hwnkhe accident do romkha ta. Accident se wngwi thung khe bai khe bike tola khe bosa. Bike accident wngkha hwnkhe do. Uphon uri kha, bophon kwlai kha. Hwnkhe aro do emon kheto o do sorok buya, pis kotor. Bung bung khe chalogwi thangnani hai da. Abono ta chini swngmung khe bo borok se kwlai tong khe ba yathek phano nukjak tong khamu, yak phano nukjak tong khamu. Accident wngkha ta? Accident wngkha ta. Hwnkhe chwng naimani mote, nukmani mote hwnkhe je mobile rogo photo rok tisajak nukmani mote hwnkhe khailok kunu phano se kwrwi bwla chwla. Harbok si ta, a harbok le kwlai kha hwnkhe bahai. Harbok bo aswk kuthuk ya, haino twi masing jora bo tabuk twi kisa kisa se, haino karasa jaga moton twi, abo aswk habwi thana moton ya ta. Nwng tamo hai ma tong? Bo aro accident wngwi thwi ma tok do ma tong, nwng le gari chalok tongnai ba? Abo swngkha ba, bahai khe abo hai wngkha, abo no tabuk. Sai de man, aro accident wngwi thwi de man, a khailo. Abo to abo hai wngthotok ya, accident wngthotok ya, bo sak sak wngthotok ya hai ta, sak sak wngkha ba, bo yak phano nukjak tong khamu, just phano ekdom borok se kisa phano nukjak ya hwnkhe chwng abono ta bwkha mithik lai. Chabi hwnkha khe aro tong? Chabi hwnkhe chwng thai chini borok bike rok beng tisajak, tisa bai khe. Aro chwng kun phano se nugwi ya, matro aro khail o jaga o hinwi simi se chwng nuksio.